Polskie dziecko. Felix Konarski. Spotkałem polskie dziecko w Nowym Jorku. Przypadkiem w parku. Podeszło, żeby godzinę sprawdzić na moim zegarku. Lat miało sześć, może osiem, i oczy jak dwa błowatki. Chłopiec z lnianymi włosami w obejściu miły i gładki. Ślicznie uśmiechnął się do mnie, z fantazją stuknął obcasem. My name is Peter, powiedział i dodał, jakby nawiasem. I'm Polish. Specjalnie wybił, podkreślił ostatnie słowo. Polak? Więc mówmy po polsku. Milcząco zaprzeczył głową, a potem spuścił oczy, wykręcił się na pięcie i odszedł. Raz jeszcze obejrzał się za mną na zakręcie i zniknął. A mnie na sercu zrobiło się jakoś smutno, tak jakoś przykro i dziwnie. Poczułem żałość okrutną. Widocznie człowiek do szpiku przesiąk tą polską naturą i głupi polski sentyment wciąż gdzieś tam nosi pod skórą. Coś, co uciska na serce, coś, przez co zają się oczy. A chłopiec był taki miły i wprost jak rzadko uroczy. I'm poleś mu się wyrwało, od losu złośliwość taka, że akurat na mnie trafił, na upartego Polaka, któremu żal się zrobiło jasnowłosego chłopczyka, przez to, że nikt go nie chciał nauczyć tego języka, jakim od lat dziesiątek ojcowie jego mówili w jego dalekim kraju, i nagle, w tej samej chwili, przyszło mi na myśl dzieciństwo. Moje chłopięce lata, ta moja młodość cudowna, beztroska, bujna skrzydlata i tkliwie matki spojrzenie, gdym po skończonej wieczerzy powtarzał za nią półgłosem słowa wieczornych pacierzy: Dziękuję ci, moja matko, żeś mnie nauczyła tej mowy, która rosą się peli na wrzosowiskach o świcie, która wierzbami szumi, pachnie lasem sosnowym. I stokroć jest piękniejsza niż moje tułacze życie, która słowiczym trelem dźwięczy w majowe noce albo śpiewem skowronka ulatuje do nieba, która słońcem rozbłyska i gwiazdami migoce i ma w sobie smak miodu i razowego chleba, która dźwięczy w klawiszach szapenowskim, mazurkiem i hejnałem mariackim Dni minione przezywa. A za młynem, za groblą, za zielonym pagórkiem, Pastuszkową fujarką smętne piosenki wygrywa. Która mową Kościuszki była i Mickiewicza, Z niej Dąbrowski się zrodził i płaski enerał, choć obce granice polską szalą wytyczał, Lecz tą mową oddychał, dla tej mowy umierał. A dziś ja, tak jak tamci, zakochany w tej mowie, Poprzez losu koleje świat przemierzam z nią razem. I gdybym nieraz bezradny stanął w drogi połowie, ona mi przewodnikiem była i drogowskazem. Wszędzie, wszędzie ją słyszę i odczuwam i widzę. Od dzieciństwa nade mną rozbłyskuje jak tęcza. A że znam ją i kocham, a że jej się nie wstydzę, żeś niej nauczyła, Tobie, Matko, zawdzięczam. Wrócił chłopiec i przerwał dziwny tok moich myśli. Usiadł prze mnie na ławce. Wiatr nad głową nam szumiał. Opowiadać zacząłem o Warszawie, o Wiśle. A on słuchał z przyjęciem, choć niewiele rozumiał. Przesiedział tak ze mną długo, pewnie do zmroku. Stałem z ławki i rzekłem czas nam iść panie piotrze a on dojrzał widocznie głupią zę w moim oku don't cry szepnął i dodał i am polak i odszedł